Cốc sô, bai lê cũng nhăm vàng, bai pang cũng nhăm mà dối ơi. Cốc sô tê yang tiếp kin câu lếc nhăm xe pang, con nam tiếp kin câu khăng nhăm xe lê ơi. Xe lê pê mưa kin khai lai tô. Xe pang mưa kin không kin khai ơi. Cốc sô tê quạt cờ pê bơng nă tê tê bình. Cờ quạt pê bơng lăng tê là xin ma ơi. Xin nao 30 păn bình mă nhăng pê tang, con nam xin nao 90 păn bình păn nhăng pê lo ơi. Cốc sô tê quạt ma mưa kin găng tê nốc cân, con bình kin tê nốc sung, kin tê nốc cân băn sung mưa kin tê nốc sung nhăng băn qua ơi. Kin mưa có linh chang sâu, mưa kin có sâu chang ha ơi. Ban ma mưa kin tê pha kẹo kin vàng pha phek ca pha đăng. Pha phek cũng bô dan, kin pha đăng cũng bô don ơi. Ban ma kin cốc ca đao đi quạt bình mưa kin tê sa băn. Kin cốc ca đao đi trong ăn mưa kin tê sa băn trong toi ơi. Ban ma mưa kin tê yang tê đúc tương mưa kin tương đúc ca chứa mưa kin chang ha mưa kin chang chang lô. Ban con tay kê tơ lông tu tơ đúc ca tương tay mương mưa lông mương là cang chứa ơi. Ban nê cang đê chứa pê mương cang đê cương là pê ban ơi. Cang chứa lông năm păn dương ba, cang chứa lông năm păn dương bóc, dương bóc ca phu cha, dương ba păn phu phép ơi. Cang chứa lông năm chung bô đê, cang chứa khẩu phê là bô mây ơi. Cang chứa qua pay phép cũng bô em mà, cang chứa qua pay em cũng bô con ơi. Hay kê cang chứa pê na hư chứa thúc tai, cang chứa na pê hư cương thúc vi ơi. Thúc vi xe lệ cũng bô khan, thúc tai xe phang cũng bô đát ơi. Hay kê cang pê tham pê lao chân, chân pê lao chân. Thúc chứa cang chứa păn này tê ra. Tay lông cang cương păn này là tê tôi ơi. Cốc sô tê păn ma kin hang pha pê li li, păn minh bơk kin hang băn pê ngai ngai, păn ma kin hang pha pê sao kin kip pa kin ma cang. Kin ma kip pa mê su hang pha mi lai, kin phang mê su hang băn nhang mi qua ơi. Mê ơi, văn văn lục tưa tê ra, căm na kin hang pha tê so cang. Căm nang mưa kin hang băn pê so kip ơi. Mê ơi, vai ao kin kip pa lông đang. Mê ơi, vai ao kin cang tê la lông hang ơi. Kip kip mê vai lông bưng bốc ca bưng ta, lông bưng ta tê bưng tai ơi. Mê ơi, vai ao kin kip pa hô đang, vai ao kin cang lê hô keo ơi. Kip kip pa tăm ma đang, kin cang tê tăm ma teo ơi. Kip ma kip lục chứa mưa tê lê su cốc bàn, kin cang con năm mưa tê pang su cốc tô ơi. Kip ma kip pa tê tê lê cân nhang cân nhang ni, pian tia su pian ơi. Mê ơi, vai ao kip kip pa hư lai, mê ơi, vai ao kip cang nông hư ơi, lục chứa đảy kip kip toi cai, con năm đảy kip cang nhai toi lo ơi. Toi kin ti tâu cha, toi kin cang nhang tâu ốc, kin tâu ốc pê dum ao ti têk ca thư hoa. Thư têk chang du khai tâu cha, thư hoa nhang du tăng tâu ốc ơi. Tâu ốc ơi, văn văn lục chứa tê kin ti nai ma. ꞌva dú mau thứ sếc bưa, té lĕ cũng bô vang, té au pang cũng ngả bô dối ơi à. Sau à ốc ơi, bản văn à, bản au thứ sếc trong thang mà cà nà đe, bản au thứ sếc pét tân thang. Thứ sếc ca té tô ốc cũng bản mà, thứ wa té tô đa cũng bản à, nông à ơi à. Thứ sếc ca bản nông tăng này mà, thang cà nà đe ca, thứ sếc pét à, bản nông này, tăng này pét tân thang, thứ sếc này cũng đe lai, thứ wa này, đa đe à qua ơi à. Chúc ca thứ đe, thứ sếc cũng thoi tai, con năm đe thứ wa té à thoi à đó ơi à. Thoi à kinh tâm à xe, xe à luông, thoi mưa kinh tăng à, xe à kê ơi à. Kinh à xe à kê, pê dùm mà bơ phiêu, bơ à pay à, bơ phiêu du ti à, xe kê à mi lai à, bơ pay du ti pê luông à, đe à qua ơi à. Xe à kê ơi, na hư thong lục xưa, căm bơ phiêu mưa đài, na hư à thong con nam, căm bơ pay đa mưa phiêu ơi à. Xe à kê ơi, su hăng pha bản bơ phiêu à, lông à lai. Bản bơ pay nè đa lông ơi à. Phiêu nè mưa su tơ xe, xe lệ su cốc bản pay nè. Mưa xe tăng su cốc tô à, phiêu nè à tê à. Lông tu tơ sai à sao pay nè, mưa lông tăng sai hăng sai mưa à. Lục bóc khó sẵn sàng, sai mưa cả lục lan nhăng à sẵn sinh ơi à. Phiêu nè mưa cầu lộc ta cầu tài, pay nè mưa cầu lộc mà ngài cầu tên cầu sai mà tổ à. Phiêu nè mưa tê lông tu tơ cắt mưa lọ cao à sang. Cắt mưa kinh tăng à cao à tô ơi à. Mẹ ơi, lục xưa tê sum bao phiêu lông tị nai mà đe à lai con nang sum bao bơ pay lông tăng nè là đe qua ơi à. Lục xưa đe bơ phiêu tê thoi cai con nang đe bơ pay tê là thoi à lo ơi à. Thoi lông hăng pha ma li à li, thoi lông hăng bân ma là ngay ngay ơi à. Thoi lông lông kê à sa sai, thoi lông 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 à sa sin ơi à. Sa sin ơi à, sa sai à, sa sin à, sai su à pi sai à. Sa sai su, sai su à pi qua ơi à. Tâu ta na chắc kâu lăng à, sai kê sum à, sai, sai ta sai na chắc kâu lăng à, sai lung à sum à tâu ơi à. Tâu à ta kinh à nhang su lông kê mi lai, sa sai sai su lông kê mi qua ơi à. Tâu ca sô à, khay pắc ca lên à tham, khay vang ma lên ca ơi à. Vang bác kâu nông kê pê sum sai à, sen sai kâu nông kê pê là sum tâu ơi à. Con mình ơi, quay quay tê túc kâu à, 30 păn mình à mà, túc kâu kâu 10 păn mình con à. Con à phiêu kâu nông kê sum mà sai, con ngoan kâu nông kê pê à sum tâu ơi à. Tâu pê chao tơ đei đei lâu khỏi au, sai tơ à đei đei măn lâu à khỏi sum, sum mà tông thăng tông sa sai à, sum mà tông tông sai à sa sin ơi à. Tâu ra mưa chỉ tông sa văn à, nhân sum đi nông mưa nông hai sum tê bốc ơi à. Tâu ra tê chỉ tông sai khăn à, nhân à khăn à. Lúc xưa đei tâu à sa sin, đei sai à sa sai, đei tâu sa sin tê, thoi ốc tông tê ma li li à, thoi ốc tông luông ma ngay ngay, thoi ốc tông tê tâu tăng khai bắc chỉ khai à tăng luông, ma lo khai phân tông ma lo luông nhang à phân thoi ơi à, thoi kâu cốc lung xua bản thoi kâu cốc ngàn xua săn kâu nhà mon xua xì kâu nhà vi xua kâu ngàn, tâu sa tê thoi ma ca chăn ti à phân thoi. Sai sa sai tê thoi ma chăng khai phân bường, cốc tố tê quan ma ma linh quan minh ma chăng, ma tâng chăm lâu à nghi chăn ma tâng linh ngăn à nghi bết tơi à. Tâu sa tê thoi kinh cốc xô ma quan quan à, thoi sa sai ma pục ban đê quan vi. Tâu sa ma cái lệ khung ao khăn, thoi sa sai ma cái à pang khung à. Au đất khai lệ au khăn khai cu la. Đảy a đảy ơi, lục thưa đảy tâu da dìn na da dài. Da dìn na khâu cô a, cốc sổ ma a, khói a ai thai da dài khâu cốc ban ma, ma khói a dơ a tê tê cười a. Thưa a, dùm tâu phung năm a, đa vàng dùm tăng a, dùm đảy thai khong a nhăm rồi ơi a. Cốc a sổ a, ma thâng a, cốc sổ tê nhăng a pay, ma thâng cốc ban tê la nhăng phai, tham lê dòng hơ lê sê khong a. Chip a khong dòng hơ khong nhăng a sê lê ơi a. Sê lê mơ khinh khai lai a tu a, sê a pang mơ khinh khong a, khinh a khai cốc sổ tê nhăng. Pao lê, pao a pang, pao lê nhăng pay tăng, pao pang nhăng a pay a lo ơi a. Pao au lê ho a săm a sang. Pao a pang nhăng a săm a sing ơi a. Cốc a sổ tê nhăng pao lê nây khinh ti a dài sao a. Pao a pang ma khinh tăng đảy dài han đảy. Au khinh ma nê. Mẹ ăn đi, tơ ma nê. Zakat, tắt teng ma. Lúc nghe nhắn tròn nhá. Là cái năm y sinh vấn đề phải bắt đầu. Về giải sao khỏi bỏ. Ba lên nằm hử mẹ áo nê. Các cái sở ra, giữa bản tư. Cây số 6 đấy, có bác cọ đấy. Ồ, nhắm đi. Ồ, văn hóa. Văn hóa hát giữa tai nạn lần chị chiếnนั้น. Ồ, phần mấy? Ồ, mình tại hậu sẽ nha, giữa bản đồng như này. Hả rồi. Pay sang ken nả nả. Nả, nả phá đi bà ơi. Nả phá gì? Hả? Anh chị lắm. Nả sư ăn chia mà lấy. Ăn chia cắm mà nè. Lấy tông này nè. Năng nả kin ma kin kẹo à, mày chị này. Cốc sổ tê pao lê đảy khinh ti nhăng a dài sao. Pao pang đảy mơ khinh tăng nhăng a dài a han ơi a. Cốc sổ tê quan a bia lục bóc kho a săm giang. Quan a quan lục lan nhăng a săm a sing ơi a. Quan a quan po quan a mẹ. Quan lục a quan a lan a. Quan a wa tê chặt a minh a chặt a păn. Chặt a minh mơ khinh lo nây tông a sao a chặt quan mơ khinh tăng nây nhăng a dài a han ơi a. Han ơi a. Mắc. Pay mạ đảy mi. Mẹ đảy pay mạ mi. Pay mạ cái mong đảy nê. Cái mong đảy nê. Cái 6 mong đảy nê. Cái 6 mong đảy nê. Cốc sổ tê nhăng a, quan a bia lục bóc mưng khinh ti nây dài sao. Quan a khăn khinh tăng nây la dài a han ơi a. Cốc sổ tê pắt kơ pay bơng na tê a xin na binh a. Tê a luông pắt kơ pay bơng năng a tin ma ơi a. Tin nao 30 păn binh mă nhăng pay tăng a. Tin nao 90 păn a. Tin păn tê la pay lo ơi a. Cốc sổ tê quan a bia lục bóc kho a. Săm a giang quan a lục lan nhăng săm a sing ơi a. Quan a quan po quan mẹ quan lục a quan con a. Quan nưng ơi khoai khoai ma khinh ti nây a dài a sao a. Bia ơi mơ khinh tăng nây la dài a han ơi a. Cốc sổ quan dang, mưa kỉ lai phốc chao đi, mưa kỉ ti sa van ơi. Hên cốc chao đi pay sai sao, kỉ ti sa van pay sai han, vang mạc khua lo nai pay thê tăn. Hanh nhăn pha tang nai pay nhăng thê han ơi. Sao han sai ốc cốc chao đi, song ăn sai ốc đi, sa van na song toi ơi. Sao han sai long năm thê lay, khuôn minh sai pơ pay thê mây ơi. Sai pay loi băn sim loi pha, na năm thết na mây. Nâng phi sưng phi thát ơi. Phi sưng mưng phi thát, phi tốc nặc khăm lửa, teo co nhăng sư băn, cặp pia tốc bạc căn sung so băn na. Măng năn na pác căn, phi kin na pŭt tai tua, kin vai la toi cốc ơi. Cốc ca so sai ốc ca, cốc chao đi pay li li, khuôn minh sai ốc đi, sa van pay ngai ngai ơi. Sai pay moi vi lục bóc khó, săm ma dang đảy sa tao. Moi phăn lục lan ma na đảy nhăng sa than ơi. Đảy sa than na pa năm, đảy sa than đảy mai mai ơi. Sai pay tê nhăng cung tin na pi tin na, kim tơn na ngó quy ơi. Sai pay pek cô hâu lăng, pek cô bu ta sang hâu lăng bu ton lo ơi. Sai pay mung nung căm sai, sai pay mung nung na mây ơi. Sai pay pon khăn chêm pon minh, pon khăn chiêu bu hăn, pon minh chiêu bu tắc ơi. Sai pay chên la ơ ti mu, chên la bu nong ti pon khăn chên la ti mu bu nong ton đi ơi. Pon đi lục bóc khó, săm dang cung bu ăn, pon khăn lục đan hò, săm dang cung bu hao ơi. Sai pay câu lệch ca câu khang, câu lệch bu nong ti nắc tang, câu khang bu nong tang nắc ca sô ơi. Sao han na sai nong năm ma tê lệch, khuôn minh sai khó pay tê mây ơi. Sai pay nhăng học sinh học trò, học sinh sai pay đó học trò cung sai, sai pay leo ơi, sai mưa kin tăng cao, sai mưa kin tăng cao số ơi. Lộc ơi lo nai lo, phúc tao đi pư pân na chuông tăng nai tăng sa văn, na pân toi bu la thinh pân na toi ơi, bu pân toi tê năn, bu pân sung tê khó ơi. Cốc ca sô khai tốc khai tê nhăng văn khăn na lục bóc khó săm dang. Su tê nhăng su cốc chao đi va sai su kị sa văn na ma đôi ơi. Sai pay quan sung quan ác quan năm na mây. Sung khắc ta tê sai qua khang sung khắc sai qua ứn ơi. Sai pay moi vi đảy sắt sao, sắt ta han, sắt sao ca năm, sắt than mai mai ơi. Hung như bóc ca tê ma, moi phăn hung như đa, đa tê thoi ơi. Phăn đời tê thoi mưa lòng ti pa sung, mưa lòng ti nhăng pa đan ơi. Ti pa sung pay sai sao, mưa lòng ti pa đan pay sai han, vang bạc pa khua. Lo nai tê tăn ma hanh nhăn, ốc cang nai nhăng tê han ơi. Pa sung ơi bu đảy tắp pa lo ma pa đan bu đảy pa lo lưa ơi. Pa lo ma lục bóc khó săm dang bu ăn, pa lo lưa lục than na săm dang bu hao, sai tê sai lo năm tê lệch, khuôn minh sai khó pay đa tê mây. Sai pay hăn nắc ca hăn ơ, hăn nắc đô ca tơ, hăn ơ đô ca tênh ơi. Sai đảy hăn cốc tô tê phan đi, lục bóc khó săm dang, su ti pa sung ma sai, su ti pa đan na ma leo ơi. Phan ơi pai pai tê toi mưa đông ca đông tê tê sai sao. Phan ơi mưa đông cai pay sai han ơi. Bang ba cốc lo nai. pay ê sân hanh nhẳn ơ, sang nây pay yang a tê a bia ơi a. Tai pay a pay cô thua đăng a cai, tai pay hâu lăng thua đăng a ke, tai pay mung a chăng tai mung na mây, păn sung a păn khắp păn a năm na mây a. Păn căn trên păn minh, păn căn siêu bố căn păn minh siêu a bố tháp ơi a. Tai pay chặt minh a chặt păn, chặt minh lục có có sẵn sàng, tai pay chặt păn lục căn a sắm sinh ơi a. Sao han dai ốc, con kẻ pay păn păn, con minh dai ốc, con năm pay ngày ngày a. Tai pay hăn nặc đô ca tơ, hăn nặc đô ca pa têng a. Tai pay mai bia, đei tắt ca pa năm môi khăn đei tắt khăn a mai mai a. Pay đei pay pay su đồng kê tê ma tay, tai đei hăn su đồng năm ma tê soi ơi a. Ốc ca tô tê pa na bia lục ốc to săm ma dang, đồng khai a năm pay a dai sao. Đồng ma dua năm ta pay a dai han ơi a. Bang bang ốc năm púc pay kê thân, anh nhân ốc năm ta pay a tê han ơi a. Pa na năm tao ơi, ban đei lục ốc có săm ma dang, púc đan na săm sinh a. Đa đê lê đê lông năm púc pay a tê ao khăn, têng minh lông tăng đei pay a tê ao a bia ơi a. Tê ao khăn lục ốc măn ma tăng, tê ao khăn lục tăng măn na ma ching ơi a. Ban đei sinh ao a bôn năm tao, nông tị a chưng linh hoặc ma hang ơ. Nông tăng đei chưng kiên, chưng kiên đei này a, lông a năm pơ púc pay a. Bia đi păng đei lông bua năm tao pay ngai ngai ơi a. Cốc ca tô tai pay a, tê hăn nhất hăn nhì hăn ti a, bươn hăn văn hăn dơ a. Tai pay lục có có săm ma dang, lục đan na săm hò. Tai pay păn lục păn lăn păn năm ma păn lư chặt pinh a, chặt ta păn na, chặt pinh a, đei chặt ta păn năm, chặt ta păn đei chặt ta na mai mai ơi a. Bua năm tao ơi, păn đei bua đei căm mút ta ti păn na. Bua năm tao ơi, bua đei căm mút ta ti a tô ơi a. Ti tô lục bọc có săm dang cung bua an, ti ao khăn lục đan, hŏ săm dang cung a bua đei ơi a. Cốc tô tai pay hăn nặc tô ca tơ hăn nặc pa têng, tai pay chặt minh đei sắt sao a. Mơ chặt căn đei sắt than, mơ căn hung nhơ bọc, cốc ca tô tê păn a vi tu năm púc ma tay a. Păn a păn tu a, năm tao la tê a kin ơi a. Păn ơi khoai khoai tê mưa lo bôn păt tai sao mưa lo bôn tai pay a dai hăn. Bang bạc cốc lo nây pay tê thân a. Anh nhân mưa ốc tăng nây pay nhăng a tê hăn ơi a. Tao hăn tai ốc lo bôn păt ma lia lia. Tai mưa ốc tăng a tê bôn păt cay pay ngai ngai ơi a. Tao hăn tai lông năm tê lay păn minh tai khâu pay a tê mây. Tai pay ca lục ca ca lăn ca năm a ca nư ơi a. Păn ơi lo nây lo a bôn păt ta kiu tao. Tăng nây tăng bôn tai tê a kiu a vi tê nây na tê tê lo a đei kin na. Kin nây na tê linh lo a đei du ơi a. Păn ơi khoai khoai a tê soi kin lo bôn păt ma tay. Soi kin lo bôn cay đei a ma tuôn ơi a. Păn ơi khoai khoai ốc ti tao tưa pay tai a sao ốc ti đánh bạc pay nhăng a tai a hăn ốc ti a kơi a ngựa ốc tăng nhăng kơi bòi a. Bang bạc ốc lo nây pay a tê thân anh nhân mưa ốc tăng sao tưa a sao tắc pay nhăng a tai a hăn ơi a. Păn ơi lo nây na tê lo lâu tơi tuần na. Bia bi ơi ti nây na tê linh lâu a tơi a linh ti nây ti hăm duyên tăng nây tăng hăm soi ơi a. Ti nây a cung na tê ti lâu ai cai nây na cai lâu a tu bu ga khắp soi a tê a tu a thân. Bu kê duyên lâu tê la hai a đát ơi a. Cốc ca tô tai pay lục ốc lo a tê săm ma dang ất tăng năng ất lục ngang. Tam chục ni tê cung a liên na tuôi ơi a. Păn ơi a ti nây ti kơi người tăng nây tăng kơi bòi a. Kơi người tê hai thân kơi bòi tê hai đát tăng. Păn ơi, phái phái su ti nảy te ma pay a. Păn ơi, su ti a nảy cũng ma đôi a. Mưa tu te ching đảy a cắp tuông a. Păn ơi, mưa đơng dan ching đảy a cắp toi ơi a. Pok ka tô ban nao a 30 ping ma lông a sai ban nao 40 păn cung a ma tuôn a. Phái phái te a thoi mưa lông khâu khắp sai a tao a. Mưa lông khâu hai pay a sai a han ơi a. Tam ba pok no khâu khắp pay te tăn a. Hanh nhân nọc khâu hai pay nhang a te a han ơi a. Tao hao sai lông nang te lay, păn ming sai khâu pay nhang a te mây ơi a. Tai pay ka luk ka ka lan, tai pay ka năm ma ka nư ơi a. Tai mưa lơ khâu khắp ka na lăm, tai mưa khâu hai a na mây. Tai pay păn khăn nê păn ming a, khâu lek ka khâu khang a. Tiên la ti mu ơi a. Tai pay loi bân a loi pha, tai ốc khâu khắp pay păn păn, tai ốc khâu hai pay a păn thầy a. Tai pay chất ming a chất păn chất ming luk bok khâu a tâm rang, chất păn luk năn a tâm sing, tai lông a năm te lay, păn ming tai khâu pay te mây. Tai pay mai khăn đảy khắt ta pha năm mai khăn đảy khắt than na mai mai ơi a. Păn ơi, phái phái sai đảy han te, toi lông khâu khắp ma păn na păn na. Toi lông khâu hai la păn thầy ơi a. Păn ơi, phái phái mưa lông bên hai te sai a tao a. Tia ơi, mưa lông bên sông nhang pe la sai han ơi a. Tang ba pok sông a lo bên hai pe a đô tao. Hanh nhân pa bên hai pe la tia vi ơi a. Cốc ca tô sao han sai lông năm ma te lay, păn ming sai khâu pay te mây ơi a. Tai pay a han chân ta han ni, tai pay han pi a han bươn na. Han nắc đô ca tơ, han nơ đô ca têng, tai pay moi khăn na, đảy thắt tao ca năn, moi khăn đảy thắt khăn mai mai ơi a. Păn ơi, phái phái sao han, đô lông hai năm cai, đô lông hai năm lay a. Tô pay a, chất ming a, chất ta khăn, chất ming a, ta han te a, đô lông tai a, te a. Te a lông a, cốc con a khăn ta, lông cốc ta khăn a văng a. Mưa lông tang tia văng, mưa lông tang a tia phu ơi a. Pi văng ơi, tự nai bu đảy a căm khăn, pi văng bu đảy a căm cao ơi a. Căm cao lục bok khó săn sàng bu an, căm khăn lục lan a hò a, săn sàng cung bu hào. Sao han te a đô lông a, săn chiêu niên, đô lông săn chiêu sư a. Đô mưa lông lông buôn quê a đi đi, đô lông săn lông buôn quê a ngai ngai ơi a. Đô pay tắc khăn nhất tan đi ăn pi ăn buôn ăn văn ăn tơ a. Tắc ta khăn a bia lục bok khó a, săn ma dang đô pay khắt ta ăn đi khăn nhang a, săn ma sing ơi a. Đô pay a, moi khăn hung nhơ bok ca te ma. Moi khăn hung nhơ đao la te a thoi ơi a. Păn ơi, phái phái a, te ke săn te tao te a ma, te lông săn te ăn te a thoi ơi a. Hỏi ma chặt khỏi ma te ma, pi ơi hỏi lưa chặt khỏi lưa la te thoi ơi a. Thoi a, kin lông bơng ma li a li, pi ơi a, te thoi kin lông bơng ma ngai a ngai ơi, thoi kin tăng chiêu niên, thoi kin tăng a chiêu sưa. Thoi kin cốc păn a tăng ta, kin cốc than văng a, kin tăng a chi văng, thoi kin tăng a chi phu. Thoi kin bên hai ma li li, thoi kin a, kin tông a ngai ngai, thoi kin khăn chứt lo tăng ta, thoi kin păk kin thai a tăng luông. Ma lo cai păn a chuông, ma lo luông a păn thoi ơi a. Păn ơi, te thoi ma cốc tô a, thai a pe a. Thoi ma tăng a, cốc a tô la thai luông ơi a. Cốc tô te păn ma, ma ling păn bing ma chăm, ma chăn chăm thoi a nghi chăn nam. Ma tăng